Adabul masajidi utawi iki iku tata kramane masjid. Al masajidu utawi pira-pira masjid iku buyutuwahi, pira-pira omahe Allah. Waman utai sapa wonge iku Allah kok gantungake sapa man qalbahu ing atine man biya kelawan masjid. Adalah mongkong yup-yupi hu ing man sapa Allahu Allah fi dhillihi ing dalem yup-yupane Allah yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Kama kaya keterangan fil hadisi kang tetep ing dalem hadis. Adab menuju masuk dan keluar masjid ini. Masjid adalah rumah Allah. Masjid adalah tempat sujud. Seorang yang menggantungkan hatinya kepada masjid, niscaya Allah akan menaunginya di hari kiamat di bawah naungannya sebagaimana keterangan di dalam hadis. Barang siapa yang cinta dengan masjid, artinya ibadah kepada Allah selalu menghidupi masjid berjamaah dengan ibadah-ibadah yang lain, maka besok akan dinaungi rahmatnya Allah di hari kiamat dan mendapatkan perlindungan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di zaman akhir ini masjid itu baik-baik semua. Tapi apakah meramaikan, memakmurkan masjid itu semua ramai? Lihatlah di luar sana. Banyak atau mudah membangun, yang sulit atau repot itu merawatnya, meramaikannya. Karena itu berhubungan dengan taufik atau hidayah pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita tidak mendapatkan petunjuk, sulit akan ke masjid. Walaupun dengan dekatan dengan masjid. Ada kegiatan jamaah, kegiatan keagamaan. Kalau orang yang atau hamba yang mendapatkan hidayah pada Allah akan ringan menuju ke masjid. Tapi kalau tidak mendapat hidayah pada Allah, tidak akan bisa. Kelihatannya ya dekat secara umum, tapi karena aras-arasan dan berbagai alasan, itulah diantaranya. Bayu telabu monggo nyupre sapa man almasi ing mlaku sikil ilaya ing maring masjid bistiyakin kelawan suweneng atawa bronto gairah sangat senang ma'asakinati sartani tenang wal waqori lan sopan. Wadukhuluha utawi mlebu masjid iku bil yumna kelawan sikil tengen dhisik ma'atan difina alaihi sartane nyopot sandal lurune eman kharijaha ing dalem atau ing jabane masjid. Iku nak sandalan, nak gak sandalan sepatuan ya copot ning jeding dhisik atau kolam ya. Oleh karena itu dianjurkan untuk berjalan menuju masjid dengan penuh rindu, disertai sikap tenang dan sopan. Masuk ke dalam masjid dengan kaki kanan dan melepaskan sandal di luar masjid. Wa qaluhu ing datuhuli. Wa qaluhu iki diarani ngene wis kena utawi dongane man ing datuhuli ing dalem nalikane mlebu masjid iku Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Allahumma ho ya Allah iftah mugi buka panjenengan li maring ingsun abwaaba rahmatika ing pira-pira lawange rahmat panjenengan. Wa ada tahiyatil masjid lan nekani salat tahiyatul masjid. Sewaktu di masjid masuk berdoa Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Dan sebelum duduk
salat tahiyatul masjid 2 rakaat wa taslimu lan uluk salam walau khalalan senajan sepi apa al masjidus masjid minan nasi saking menungso. Walaupun tidak ada manusia, kalau masuk masjid, masuk di apa saja rumah termasuk juga demikian, disuruh untuk salam. Alasannya apa? Li'annahu krana setune masjid iku layahlu, ora sepi atau ora kosong. Apa masjid minal jinni saking jin. Mengapa? Karena di masjid itu tidak sunyi, pasti ada jinnya. Di mana-mana saja itu ada jin makhluknya Allah dan sejenisnya. Wal malaikati lan malaikat. Karena di dalam masjid itu juga banyak malaikatnya juga ada jinnya. Di mana saja juga demikian. Wal julusulan lungguh biniyati taqarrubi kelawan niat ibadah atau peparek maring Allah. Diniati bagaimana Pak? Iktikaf. Nawaitul iktikafa lillahi ta'ala, mendapatkan pahala. Wa muraqabatu wa ta'ala lan nginjen-nginjen atau DP maring Allah. Wal iksaru lan ngakeh-ngakehake min dzikrihi saking zikir Allah wa habsun nafsi lan ngeker nafsu. Kita disuruh untuk duduk dengan niat iktikaf ibadah kepada Allah sambil membaca Al-Quran, zikir, sholawat terserah. Yang penting yang bermanfaat, karena membaca bacaan Al-Quran, kalimat thayyibah dan sebagainya itu juga merupakan sedekah. Dan disuruh untuk memperbanyak zikir kepada Allah dan menahan nafsu anis sahawati saking sahawat. Wajtinabul khusumati lan ngedoi debat atau para padu. Gak usah padu ning jero masjid, gak oleh. Wa ala yang takila lan jento ora ngalih sapa man min makani saking panggonane man illa li hajatin kejaba krana hajat. Gak usah ngolah ngalih njongok sing anteng sing khusuk. Wa ala yang sida lan jento ora dileki sapa man dolatan ing barang ilang. Gak usah dileki barang-barang sing duniawi. Wa ala yarfa lan jento ora banterake sapa man sautahu ing suarane man bi hadratil musallina ing dalem sandinge atawa hadire pira-pira wong kang padha salat. Kalau ada orang sholat kalian mau itikaf membaca Al-Quran jangan keras-keras, karena ada orang sholat di sampingnya atau sebelahnya. Wa ala yamura lan jento ora lewat sapa man baina aidihim kang tetep ing dalem pira-pira ngarepe wong kang sholat. Nek ana wong sholat aja lewat ngarepe, biasane wong sing ngerti. Nah, ana salat ngono iku dibatesi, kadang diwai apa-apa. Cek gak diincaki wong sing liwat, sing ngerti ana tandane iku termasuk tempat salat sebagai salat. Wa ala yastaghila lan yen ora ketungkul sapa man bison atin kelawan nyambut gawe. Wa ala yahudu lan yen ora manjing atau ngomong sapa man fi kalami ahli dunya ing dalem ngomong masalah bab duniawi liya selama supaya selamat sapa man minal wa'idi saking ancaman alwaridi kang teka. Aja ngedabrus ngoceh ning jero masjid ngomongke donya, ngumbar omongan masalah duniawi, gak oleh. Fi qauli nabi ing dalem dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakti fi akhir zamani nasun min ummati. Yakti bakal teko fi akhir zamani ing dalam akhir zaman apa sapa nasun menungso min ummati kang saking umat ingsun. Yaktuna padha teko sapa nas al masajida ing pira-pira masjid. Yakuduna padha lungguh sapa nas
biya ing dalem masjid halakon yo. Maksudnya apa? Hale yo kalangan-kalangan gerombol-gerombol. Zikruhum utawi iling atawa ngilingane nas iku ad-dunya dunya wa hubbud dunya lan cinta dunia. Akhir zaman iku mau akeh wong ning jero masjid ngomongno bab dunya itu gak oleh. Padahal dikongkon ibadah. La tujali su aja lungguh sapa sira kabeh hum ing kalkon iku nas. Falaisa monggo ora ana sapa Allahu Allah bim kelawan nas apa iku hajatan mbutuhake. Iki termasuk kita kabeh dikongkon sing apik sopan santun. Nak diterjemahno ngene ya. Oleh karena itu dianjurkan untuk berjalan menuju masjid dengan penuh rindu, disertai sikap tenang dan sopan santun. Masuk ke dalam masjid dengan kaki kanan dan melepaskan sandal atau sepatu di luar masjid. Jangan dimasukkan masjid sandalnya itu. Kita masuk masjid berdoa, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Ya Allah, bukakanlah untukku pintu-pintu rahmatmu. Mengerjakan sholat tahiyatul masjid, mengucapkan salam walaupun di dalam masjid tidak ada orang, karena masjid tidak sunyi dari jin dan malaikat. Di dalam masjid itu ada jin dan malaikat, pasti ada walaupun tidak ada orang. Duduk dengan niat takarub atau mendekatkan diri kepada Allah dengan tahiyat, apa itu iktikaf. Muraqabah, merasa dalam pengawasan Allah, memperbanyak berzikir kepada Allah, menahan diri dari syahwat atau kesenangan, menjauhi perselisihan atau poropadu, tidak berpindah tempat kecuali ada keperluan atau kepentingan, tidak mencari barang hilang di dalam masjid, tidak mengeraskan suara di hadapan orang yang sedang sholat, tidak berjalan di depan orang yang sedang sholat, tidak menyibukkan diri dengan kesibukan duniawi atau urusan dunia diomongno ning masjid gak oleh. Tidak boleh bergabung dalam apa termasuk berlawanan masalah bab duniawi agar selamat dari ancaman yang disampaikan dalam sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Akan datang pada akhir zaman kelompok orang dari umatku, mereka datang ke masjid kemudian duduk terkelompok-kelompok atau golong-golong atau ngumpul-ngumpul dan membicarakan urusan duniawi dan cinta dunia. Janganlah kamu duduk bersama mereka, karena Allah tidak membutuhkan mereka. Allah membutuhkan hanya orang yang mencari ridhonya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat, Allahumma amin. Yang mendapatkan ridho Allah, Allahumma amin ya rabbal alamin.